Мен икәдемді мұтшы, мұтшы Өзім күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әмәке миллион план ба, план ба Мен икәдемді мұтшы, мұтшы Өзім күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әмәке миллион план ба, план ба Ай-ай, арстан, юриді карстан Мәнім тегерген ұшысан, сән марстан Әсін өмінесен, епесін күмесен Башқа қыздар оқшып, мәні сөйіп бүрмесен Вайфа іштім тапқақ, машин чықты аппақ Яныңы бараман, енді мали болды ғасса Мені бай адресен, бірмесін атесен Өп, бойын енді сәні ян түгі ләбімен Дым ойай, дым ойай, дым ойай Шеккелерің лопы ойай Мұтшы боласамы, хей көйей Мәні кәдімді мұтшы, мұтшы Өзің күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әтмәке миллион план ба, план ба Мәні кәдімді мұтшы, мұтшы Өзің күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әтмәке миллион план ба, план ба Кәдім көплекін кәләмі қатырма Көйлім қалғаннан кейін гәліп отырма Конкрет сөйді он чотки балама Егер сесен қолы сән білін қалама Кәдім көплекін кәләмі қатырма Көйлім қалғаннан кейін гәліп отырма Конкрет сөйді он чотки балама Егер сесен қолы сән білін қалама Дым ойай, дым ойай, дым ойай Шеккелерің лопы айай Дым ойай, дым ойай, дым ойай Мұтшы боласамы, хей көйей Мен икәдімді мұтшы, мұтшы Өзім күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әтмәке миллион план ба, план ба Мен икәдімді мұтшы, мұтшы Өзім күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әтмәке миллион план ба, план ба Ай-ай, арстан, юриді карстан Мәнім тегерген ұшысан, сән марстан Әсен өвінесен, гепресем күрмесен Башқа қыздар оқшып, мәні сөйіп бүрмесен Вайфа іштім қапқақ, машин чықты аппақ Яныңы барама, менді мали болды ғасса Мені байт адресен, білмесін атесен Өп, көйін енді сәні ян тұрған ләбімен Мен икәдімді мұтшы, мұтшы Өзім күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әтмәке миллион план ба, план ба Мен икәдімді мұтшы, мұтшы Өзім күйшіңа соучы, соучы Үйләне мәндейін план ба, план ба Той әтмәке миллион план ба, план ба Мен икәдімді мұтшы, Әл-Хазрат